Omutsigazi Embura-kareju owamanywa nka Yona Abasa niwe yaanabisibwa bwanyima ya bagyenzi be kumushanga atari mu mbeera y'obutoosha. Aba bodaboda bagyenzi be baajumirira omuze mubi gw'obutanaaba kandi baagira ngu nikibasiisira omurimo gwabo. Omutsigazi yaatomerera enkaito ezuuka, ku yaazuuka n'abaaba bamuri aha rubaju boona baahurira ekinuuko. Hati engyera ei baaba nibamunaabizamu aho, enda zonka nizo zirikugyenda. Nyowe naakwata empare naamugurira n'esaati. Naakorera aha Agipo n'omuntu wa bodaboda. Haza aba bodaboda twafa. Naanye nyenka ekyo ekintu nikinkwataho kugira ngu naanye ndi aha murimo gwangye gwa bodaboda kandi kigira na n'okunshasha. Nk'okushanga omuntu agobire ati ajumisa boona. Naitwe niho kirikutwara obuvunaanizibwa nainga eki twatwariraho obuvunaanizibwa eki twaheererwa ogwo tukamukwatiraho nawe twashanga ari omwe omu barikuvuga ekiro. Twahurira ekinuuko kyaba eky'amaani, twahurira oburofa bwaba bwingi, twasharamu kugira ngu naitwe tumukwate tumunaabise ekifuba okwenda n'obuteeka. Niwamanya Alphat orikukurira eby'obuyonjo omu ba boda boda naagira ngu n'omurimo gwa ba chairpersons ba stage okufayo kureebeka ngu abantu boona abarikukorera aha stage zaabo baaba abayonjo. Abaingi itwe nitugyenda tukwegyesa stage pa stage, stage pa stage kwonka nyowe nindeeba ngu obuzibu nibwo niburuga aha stage ahu arikuba nakorera. Chairman akaba naatwara omwoga kushomesa aba memba beye, stage nayo eine akakiiko, harimu owa LC, owa LC akacekinga abavugi baabo akwataniise na chairman n'aka komiti ka stage. Eki kikaaba nikyo ekitakubaho. Obwo nibwo nibworekwa obweremwa bwa chairman w'aha stage ahabw'okuba omuvugi naaba naavugira aha stage kandi obuyonjo obu bwine kutandikira nkahi? Aha stage. Ku twahikirira Omwami Kabagambe Jackson ori chairperson wa stage ya Agip ahu omutsigazi ogu arikukorera, yaayoreka obusaasi arikugira ngu bafiireyo munonga kureebeka ngu omutsigazi ogu yaaba omuyonjo ngu kwonka biremire. Haza omurundi gumwe akaija yaakwataho aho omuguha ngu naaza kweyita. Wareeba? Ku naamugize nti ogu omuguha n'ogwa cake ninza kweyita, naamubinga abaire naakora ekiro. Kwonka tubaire nitufa nawe oburofa bwe, niki eki abaire naakorera n'ekiro. Owaabo nibamwetaaga munonga, tihaine eki batakubaasa kumuheereza, kwonka nibamutwara agaruka akora ki? Agaruka arugayo. Abavugi ba bodaboda nibehanangirizibwa kureeba ngu baguma nibanaaba kandi bayozya n'emyenda yaabo kwenda ngu omurimo gwabo gwongyere kubonera. Gashakwa Eli Mwejune.